Aku masih ingat hari itu dengan jelas, 27 September 2025. Hari yang biasanya ramai dengan suara dan tingkah nakal kucingku, Pom-Pom tiba-tiba terasa sunyi. Sudah 9 tahun aku bersama Pom-Pom. Dia menemani masa kelulusan SD, pertama kali masuk SMP, pertama kali masuk SMA, bahkan pertama kali masuk ke jenjang kuliah. Tapi hari itu Pom-Pom tidak kembali seperti biasa. Aku mencarinya kemana-mana, ke halaman, ke gang belakang rumah, bahkan menanyakannya ke tetangga. Hingga akhirnya sampai saat ini aku harus menerima kenyataan bahwa Pom-Pom tidak akan kembali. Saat itu yang aku lakukan bukan hanya mencari Pom-Pom, tapi juga menghadapi kehilangan untuk pertama kalinya. Rasanya aneh, karena yang hilang bukan hanya seekor kucing, tapi sosok kecil yang selama ini menemaniku tanpa banyak bicara, tapi selalu ada. Aku harus belajar bagaimana menghadapi rasa sedih dan ikhlas melepas sesuatu yang sangat aku sayangi. Sejak saat itu, setiap kali aku melihat kucing liar di jalan, aku selalu teringat Pom-Pom. Aku mulai membawa sedikit makanan kucing di dalam tas, dan setiap kali bertemu kucing jalanan, aku berhenti sebentar untuk memberi makan. Dalam hatiku, aku selalu berharap semoga di luar sana ada juga seseorang yang memberi makan Pom-Pom seperti aku memberi makan kucing-kucing liar. Itu menjadi caraku untuk tetap merasa dekat dengan Pom-Pom meski ia sudah tak di sisiku. Perlahan aku belajar bahwa kehilangan bukan akhir dari kasih sayang. Justru dari kehilangan itu aku memahami arti ikhlas dan menghargai momen sederhana. Kini setiap kali aku melihat kucing lain di jalan, aku tidak lagi merasa sedih, tapi justru aku merasa hangat, seolah Pom-Pom mengingatkanku untuk tetap baik dan lembut pada makhluk kecil sepertinya. Dari Pom-Pom aku belajar bahwa cinta sejati kadang hadir hanya untuk waktu yang sebentar, tapi meninggalkan pesan dan pelajaran yang membekas. Saat aku di kelas 11 SMA, aku diberi tanggung jawab untuk menjadi sebuah project officer di acara pensi sekolah. Pada saat itu, semua teman dekatku sangat antusias karena aku yang ditunjuk untuk memimpin. Tetapi aku merasa tidak layak untuk memimpin dan merasa bahwa memimpin acara itu adalah sesuatu yang terlalu berat buatku. Yang harus aku lakukan sebagai project officer adalah untuk merancang acara pensi dengan baik dan membimbing teman-teman panitia yang belum terlalu paham akan jobnya. Namun, perasaan tidak percaya diri untuk menjadi seorang project officer membuatku menjadi stres, pikiranku tidak jernih, banyak hal yang menjadi berantakan, dan juga membuat banyak anggota yang aku pimpin menjadi tidak begitu percaya denganku. Pada akhirnya, aku mendapatkan support dari teman-teman terdekatku dan aku mulai mengevaluasi diriku bahwa aku harus percaya diri dan bertanggung jawab atas kewajibanku sebagai project officer. Sejak saat itu, semua pekerjaan menjadi jauh lebih lancar, termanage dengan baik, dan anggota lain jadi lebih percaya dengan diriku. Hasilnya, acara pensi sekolah berjalan dengan lancar, tanpa hambatan, dan aku mendapat pujian dari guru dan teman-temanku. Dari pengalaman ini, aku belajar bahwa jangan memandang rendah diri sendiri dan harus bertanggung jawab atas kewajiban yang sudah diberikan. Pernah aku berjalan di bawah langit yang bisu, mencari cahaya yang lupa pulang. Dan aku menunggu di antara bayang, mengira diam adalah tanda kekalahan. Padahal tidak semua gelap berarti kehilangan. Kadang ia hanya ruang bagi bintang untuk belajar bersinar. Tidak semua sepi berarti hampa. Kadang ia tempat jiwa berbisik pada dirinya sendiri. Aku mulai mengenali retak di dadaku, bukan sebagai cacat, melainkan pintu bagi cahaya masuk perlahan. Aku mulai menatap cermin tanpa takut, menerima wajah yang pernah menangis dan senyum yang kini tumbuh dari luka. Dulu, aku ingin terbang lebih tinggi dari semua. Sekarang, aku hanya ingin tumbuh, meski pelan, meski sederhana. Karena bunga tak pernah tergesa mekar, namun selalu tahu kapan waktunya indah. Hari ini, aku berdamai dengan yang lalu. Aku bertumbuh, tidak untuk menjadi lebih baik dari siapapun, tapi untuk menjadi lebih dekat dengan diriku sendiri.